Radio Kokoti la Star Mohamed. Mangani kama kusada leo. Naona ukao, e mwananyasi Sala ni shofera ukao halolo. Hasta Islam. Leo, kudadaini shema. Naona mabwana harusi, wadunga na kila siku. Uja usengelea kabisa, harumwa shughuli. Wabanga ngaliyo tukufu ngao, warandzia, ongo shughuli, Radio Kokoti, ile 100% Media. Alinga ronao kama bwana harusi déjà. Wende bwana, wende mndru kao hazaya, e bwana harusi, wende shofera kama baba Salam, e bwana harusi nga mumuna, ngaliyo tukufu. Bamba birangu, banga sema utazi mkwezi. Angalia, nani wa pareni? Bamba, na imani kali ndio ujabo. Baba. Alhamdulillah. Siwandazi na zile miongoni mwa vile vile mabwana harusi. Siwandazi. Na samahani mwezi. Samahani. Owarengao emafoto, itso emapicha, waredjei mbingoni, mle mabwana harusi watawele dju. Samahani kwezi, si wandazi naredjei mbingoni mbapvi. Hauri ndjie hunu ndani, mle mabwana harusi watawele dju wa hopotse. Marahaba. Samahani, eminye micro. Eminye micro, areko tena satu, sinima maze pambe. Osai. Namrerele so wanu kwezi watukufu. Allô. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa Ngazidja ikao mwaswili harumwa mdji mtukufu wa Shili, mwaswili harumwa shuhuli ya mdhwahirisho itsanganyao emwana hatru Sahalani, shofera wa Mbadjini, pvadzima ne binti harusi, mwana hatru Asta binti Islam Eid. Omdji wa Shilini ngotekelezao ze shukura zahao, uliho ne ze ngayo ikao mdjusa, hauri waswili harumwa mdji mtukufu unu kwezi. Ruka karitsina wakati windji wa ulatsa, eka tsi ndo utsokaya randise ye shuhuli, hama nde heli ye mila ya ikubali. Ruke kwezi watukufu mlio harumwa ye hadhwara inu. Ripvulwa hudja pvanu usiku wa leo inu. Rihuma ne le daho Ikao, idjadwalo yo kwa Ali Mshindri. Hairumia famille ndraru harumwa le daho linu. Ikao ze famille ndraru izo, ngazo radjisiwa ne mkalimani, udjuka mdunga pvanu Mwalimu Saidu, udjo zirajisa hauzena yaonese heli wanadamu wao wakantsi, harumwa e bale ya Shindrini inu, ndane bale ya Ngazidja inu, ndane bale ya Mbadjini. Sha ngiyo wadjibu ya ukana, ronise pvatsu sisi ya ukana rirumiwa ze famille zinu ikao ngamdjo zitekeleza pvanu. Famille ya handani ikao rirumiwa yo rifarumiwa e famille ya Djumwa Shongo ya Hambu. Ikao e mkizibeli yatrende famille yo Ismail Omar Bakar. Babu Samahani. Na Shadali wa Mali. Na Twalibu wa Mali, izo nde zisihi ikao zangu harumwa entsi ya Hambu, omdjini Djumwa Shongo. Warapva emna mwana woyi, hata harwaswili, pvanu kedo inu, ngatekelezao ze shukura zatru. Famille ya pvili ikao rirumiwao pvanu kwezi, nde famille ya emna mwana woyi, ikao yangu harumwa mdji mtukufu wa Midjadjeni. Ikao wo nde mdji emze wahatru, almarhum Khalifa Abu Jabir, yala utsabaza embeu daho ikao litrendelwa ni Ahamadi wa Tabibu, na Abdu wa Tabibu, na Bakar wa Tabibu, ikao izo nde zisihi zilio harumwa le daho linu. Pvanu ngasi harumwa shuhuli. Ikao, kana udjo hamba shuhuli, wetsina ukaya ronisa ze djali ikao zo utsongesa mwanadamu hahimi mabweni hadjivumua. Hawasheleza na pvapvi ndo ukaya, ikana Bakar Ahmad wa Tabibu na Abdu Tabibu na Bakar wa Tabibu. Wanu wana wa Tabibu wa Ganu. Na Tabibu wa Ganu, we mwananya wa mndru ka we poroporoni wa Ganu. Halafu poroni wa Ganu, wo ikwezi ni washiriki ndo pvale. Wo ili yakaudjaya, yazayi, ibo wa maburu, we mwana shama. Yapvo nge ukisa wa yakana, emba inu, inu mba ya Shindrini. Ibo ngapvo kwezi, watukufu. Rirumiwa e famille ikao izaya emna mwana wu. Ikao iyo famille harumwa mdji wa Shindrini iheza mngadji. Na hani mdru wa batsi djau, izo ndrabo wontsi mahuu. Mana inde famille ya almarhum Fakihi wa Aidi Islam. Ikao Fakihi wa Aidi Islam woyi, woyi nde mhuu wa Alhaji Islam Walidi, ikao yeye yakaudja yazaye emna mwana woyi, ndo na sina ibalo swali woyi. Eza baki izo kuba ipvendza. Saidu nguyo djazina nuwe hauladji. Sha ngiyo muhimu ni mwonisani izi sine. Ya ukana, Islam Walidi na Fakihi Walidi, wao, walawa ni mdru dja yo Islam, na Ahmada wa Humuri, na Uthmani wa Humuri. Wao, wao, ikao warapva Alhaji Islam Walidi. Naam. Ibo ngapvo kwezi. Ngamdjo ya ukana. Pvetsina uka ilatsa wakati, na yaho kudja Islam. Ngapvo kana idaho ilo, ngilo na wana ikao wawawa, le daho wakati lo. Halafu, she isihi lo ya pvapva sahini, wango zerengwa, mdjuka uripara maulu ya Mwenyezi Mungu apvendze ria pvale bangu la shikine, ya unise uze na wahe, yupara Ahmad Hassan wa Msunga. Ikao hadungwa ni Muhammad Wali, hadungwa ni Idi wa Islam, wangu wao washangili wa nezi menji wao, watukufu ikao, wadjo uripara bangu ni maulu ya Mwenyezi Mungu apvendze. Wanisa randzi ya Hujjat Mohamed, na Ali Abdallah, no wanu ikao wadungu yapvo, ikao kwadjo holisiwa pvanu, kiasi ya kutosha. Wenda mwa kwezi. Ngaridjawa pvasa inu, harumwa le daho likao, ripara libalo swali. Anja ridhukuru wa likao. Wandru warumianyi pvanu kwezi watukufu, inu nde jadi ya ntsi. Ikao, wende gowa ohele daho ilo. Ikao, upande wa he mwanamshe woyi. Zinu mbeu mbili ikao wadjuhula ni mdru mdzima. Mana ra Asta, ra Sahalani, wanu waine watsodjuhulwa ni Alifa wa Jamii. Ibo nge abo kwezi, e mwana wa Sahalani. Woyi mwana ikao hapvwa harumwa le daho lo hali mshiri, ikao ze jadi zawo zikala ntsizi wa Ahmada wa Fuku. Na Sufeli wa Mdauloma. Na Halifa wa Jabiri ikao wone mtukufu ikao hadjuhuwe mwana woyi. Na hatibu wa Islamu, na martadi wa Islamu, na mdja wa Islamu ikao wone ngeze mbawa zo mbili. Rembawa ro usheni, rembawa ro ume. Ibo nge abo kwezi, e mwana woyi baadhi ya zijadi ngena wabaye. Wabaye wahe wabaliya wa mimi, hakunjwa shini. Woyi haralwa ni mbaye wahe direct. Ikao baishe, e mwana shohoni ni woku mwa pvanu ama. Sha ende mbaye wahe direct, mana inde mba direct ya mdjango. Ya woyi mali wa nasoro. Woyi mdjomba. Ikao habaliye mna mwana woyi hamdru. Habaliwa ni mze wa Shando. Habaliwa ni Ali wa Shando. Habaliwa ni Said Swali. Habaliwa ni Ali yani Waidi. Habaliwa ni Ahmada wa Ali. Habaliwa ni Melaji Waidi. Ibo nge abo kwezi, kana utoho uonesa ukana, na uonesa ya ukana, we mwana ikao, harawa neze mba za kofia za ho mdji wa Shilini. E mwana woyi, yenda wadjomba, miongoni mwa wadjomba wahe ikao wa pvanu, wambao ze ndrongo ze ndrongo mdji wa Shilini. Ngene mwa, e mwana, woyi mwanamshe wa Suli wa Saadi. Woyi mwanamshe wa Swali wa Ahmada. Woyi mwanamshe wa Ahmada wa Saidi. Woyi habaliwa ni Mili wa Ali Mali. Woyi habaliwa ni Bunjadi wa Ali. Woyi habaliwa ni Rajab Musa. Woyi habaliwa ni Amir Ahmada. Woyi habaliwa ni Molière. Woyi habaliwa ni Somali. Woyi habaliwa ni Sidi. Woyi habaliwa ni Mimi Urongo wa Hamdani wa Bakari wa Msudi. Iwo nge abo kweli, ezila. Si, iwo nge abo kweli, samahani. Iwo nge ne, ila he mzungu hama. E mzungu haka urongowa amba ukana qui dit mieux. Iwo nge abo kweli. Harumwa. Uzene ikao uonesa pvanu harumwa ze jadi, mwadjomba, mwabaye, wabale, mna mwana wa Sahalani. Sahalani woyi hahana wananya. Ikao mengoni mwa wahananya. Hahana mwananya ikao yo parwa Witi, wa Shofera. Hahana mwananya ikao yo parwa Lega, wa Farida Abdalla. Hahana mwananya ikao yo parwa Alkawiya. Hahana mwananya iparwa Hassan Kami. Hahana mwananya ikao yo parwa Said Hamad Habib. Hahana mwananya yo parwa Shirat. Hahana mwananya uparwa Shakuma, hahana mwananya uparwa Muri Hamada, hahana mwananya uparwa Mwelewu. Ni wananya wadunga abo, hama Dania, hama Zarura, hama Salim Abdalla, hama Adamu Mze Abdalla, hama Irshad Wasuli, hama Swai, wao warukao, wananya wa mwana wao. Ibo nge abo kwezi watukufu. Ngaridjao harumwa upande wa wandru ikao wamiliki le daho lilo walilesa wa pvasa. Mengoni mwa wandru ikao wamiliki le daho lilo walilesa wa pvasa inu. Izo tsi ndezi mechi. Harumwa ezi mechi. Ngamdjuwa ukana le daho linu lilo la wandru wendji. Ikao, ikao hazingao upanga ya wa pvasa inu. Woyi nde mwana hangu, mdjuhu hangu, ikao upanga kabi kunzubayi. Wone ikao hazingao upanga nge yawo, nguzinu, harumwa le daho lilo, ikao, Mwenyezi Mungu djaaliya, yatsambaze wana, yatsambaze mema. Ibo nge kwezi. Naam, marhaba. Ibo nge abo kwezi, harumwa wa ila zimeji, baada ya kambi Zubeir. Ngasina Ahmada Hali, ngasina Yusuf Ali Ibwa, ngasina Ahmada Abdullah, ngasina Ibrahim Ismail kayo djula ha isimu ya Bakayoko, ngasina papa, ngasina Nahome. Warakiba, ikao mtukufu, yalolea ya kwanu omdji wa Sidju. Ngasina emwananyasi Jabal. Ngasina emwananyasi mtukufu Abidini Mhudini. Ngasina emwananyasi Fidali Ali Mze. Ngasina Yusuf Ismail. Ngasina Mhadji wa Bakari Kaole mwana Ibrahim baba wa Yusuf Mali. Ngasina Abdou Sofei. Ngasina Papa Bushrati. Ngasina Abdullahi Mali. Ngasina Hassan Ahmada Saidi, ngasina Mbaye, ngasina Abdou Bakri, ngasina Muhamadi Abdou, ngasina Abdullahi Mashiringi, ngasina mtukufu Abdou Ahiya Ali Mbaye, ngasina emwananyasi swahaba ikao epora hatina la wabeli, ngasina Izdin Abdullahi, wangu wangu ikao wabaliya na mwanawe ya upande wa Shiringi. Bwana woyi, shemedji hamize na woyi, mwananya wa salama. Ibo yabo kwezi, yo muhimu. Naam. Papa Bushrati. Ibo yabo kwezi, handza nike sayinu, e mamlaka bahi, ya tabaruku bahi. Saidi ya tabaruku, ya tabaruku bahi bahi. Ibo yabo ngamdjonisa ukana, bani, Sahalani, woyi, mwana. Kweli, ngena mbawa ya radjiha, ya radjisa, ya radjisiwa upande wa usheni. Sha woyi mwana, ikao hapvuha na mbawa ni wadji. Ikao mbawa iyo, iyo tsi yo tsunga mbawa basi. Sha iyo mbawa ya kifaume. Mana Sahalani woyi, woyi mwana wa shofera wa Mbadjini wa Djihadi. Ikao Mbadjini wa Djihadi woyi, kapvatsi mdru mdjuwa harumwa entsi, rwa siasa, rwa mila, rwa haini, makalima ya kingazidja, Mbadjini Djihadi udjulwa harumwa entsi. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu. Shofera Mbadjini woyi baanda hazalwa ni Mbadjini wa Djihadi. Woyi ni lugamba la pvuha harumwa efamili ya hukura bweni. No kura bweni, yono mahalani pvala wa Said wa Hashim. Pvala wa Mbani Swalihi, pvala wa Baba Umar Swalihi, pvala wa Abdallah Salim, pvala wa Mbaraka Salim, pvala wa haini mwanadamu ikao hakana mana harumwa mdji wa Shindini, na haini ikao hakana ambassadeur wa mdji wa Shindini, na haini ikao hakana mbawa ya kifalme wa mdji wa Shindini, zangu wa hoda hoda. Mbuga bo kwezi, Sahalani woyi, woyi mdjuhu wa Abdallah Hamada, woyi mdjuhu wa Mbani wa Hamada, woyi mdjuhu wa Liwabuni, woyi mdjuhu wa wanadamu ikao, mengoni mwa watukufu wa Bahrain walo harumwa emanga, basi Muhammad El Hanif, uwo mengoni mwa wajomba wahe mna mwana woyi. Mbuga bo kwezi, ngamdjo shukuriya na uonesa ukana marahaba mendji. Ridjiliwa hadisi, rishukuriya, linu daho la hudja, uhanduza, Tulaibio Halifa, ikao nde mdjomba ulo daho linu apvasa iyo leo, udo handuza Miswahi Halifa, ikao nde mdjomba, ikao nge pvanu zabo, sha wandru wao wakifilwa, ne wandru ikao waliwadhukuru, pvala randzi mdjendjeni, hata hudja, harumwa mdji wa Djumwa, wa Djumwa Shombo. Ibo ngapvo kwezi, baada ya rivumu wa Tulaini na Miswahi Halifa ikao izo ndo wa tule ya baba. Yapvo ngamdjo uonesa ukana apvasa yinu, ngamdjo omzo ikao, kwa kubali udja pvanu, ili ridje rifunge eshughuli. Mdjuhu wangu Kaabu Subeini, tsidjo huomba ukaribu pvanu. Ushishiye makaratasi ya. Naam. Iyo nge kwezi watukufu wa mdji wa Shindini na wa Ngazidja, rinikiwa mahari ridje lilo pvanu ya riali 5000. Sahibu karibu dje. Rinikiwa pvao la mbaba la riali 20000. Rinikiwa pvao la mdzadze la riali 15000. Rinikiwa pvao la mdrumshe Andele Gauli la riali 50000. Rinikiwa masurufu ya riali 4000. Rinikiwa latabu ya riali 25, tsayi mwalimu Saidi. Rinikiwa gharama ya makapani ya riali 10000. Rinikiwa zigelegele, na mzipvulile watukufu wa Rozade, rinikiwa zigelegele za riali 7000. Iyo nde shuhuli ya mtsanganya pvanu, swali leo, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ukibifu, ngafunikana riali 400. À peu près, à part riali 440. 440, voilà. Riali 440, wo ndo ukibifu wa hefu. Marahaba. Matériel. Kwezi watukufu wa masiwa. Kwezi watukufu wa madjini. Kwezi wadjau, watukufu wa mdji wa Shidini. Au wakala. Ahimisiwa pvanu. Ile dau djitukufu. Ikaya wonipangiha ha janibu mbili. Mana hodahoni mwaka udja hunu. Dikantsi hamba wa mbili. Emba kwa handani yahe mwana mdodo woyi, hangu ha harumwa le fungu la Shihoni. Ugadju Shihoni kwezi. Emba wa pvili yahe mwana woyi, woyi mwana ikayao hafotsoha harumwa ye mba yenye mwangu kwezi. Yapvo yeka tsanganya ze mba izo zo mbili, yo mdjini Shidini yo hunu. Izo nde ze mba ikayao zipanga ye Shidini, rilo niyo hunu wakati ulo niyo inu kwezi watukufu. Maisilamu ikayao na tukufu Shidini. Kwezi, fundi wangu Hamdani, uwo mpira ho usoni, haudi ukauha huri ho ningoni, sha kapvatsi tabu. Holiho wende fundi wa usoma, ni udjo upira hupambani no tsitalebi. Kwezi, Saadani wa shofera woyi, hatsuwezi weka urenda. Mana baadhi ya hariye fikira yahahe. Haibeti neno wa babahe no wadjombahe. Waono uka lekamu ilazimu lifiye. Hosoni mwa mwana wa Islamu wa Idi, ikayao nguzo, mengoni neze nguzo za eshi Shidini pvanu, zafanya, zarenda, heni ha, kikazi yake hatru kwezi. Hafikiri wadjau, uka holiho. Sendo, hahutsaha ndo lailo, he mwana haji Islamu. Ngamwamini, uka ye mdzadze mdrumshe woyi, we mdru yazalwa ni mdru mtukufu, mana hazalwa ni Alfa Jabir, mwalimu ikayao, heni yatsufanya, zibaki ndziro mwa mdjidji wanu, hususwa ndo handu zahe, mana haka mkozo handu zahe, amba heni wakati mdjo henda, badi masikini kamdjo utabiya ni tukandza wa filimu makotu, kwa mamwenda Shidini. Hakika kweli, ze ndrongoo izo riziwono, ngarizienshi hata apvasa. Wakati wali wono, heni uliyo kwezi. Asta woyi, woyi mwana ikayao hatsuhulwa ni wabaye, ikayao ngadjo wasoma pvanu, heni ufu wadjuwe, wadjuwe, wana watiti ikayao wazalwa mdjidji ula watsukala maizi, wadjuwe, uka wanu waha umri ikayao wanu ha ngozi, waha umri uko uko djinu ha ngozi. Mana asta woyi, We mwana mdjuhu wa ini wa Islamu. Hasa wayi, we mdjuhu wa mdrudjayi wa Islamu. Hasa wayi, we mdjuhu wa Halifa Djabiri. Hasa wayi, we mdjuhu wa Hamadi wa Tabibu mdjini Djendjeni. Hasa wayi, we mdjuhu wa Muhamadi wa Maburuku wa mdjini Shindini. Hasa wayi, we mdjuhu wa Bakara Tabibu, mdjini Djendjeni. Hasa wayi, we mdjuhu wa Ibra Maburuku, wa mdjini Shindini. Hasa wayi, we mdjuhu wa Abdu Tabibu, wa mdjini Djendjeni. Hasa wayi, we mdjuhu wa Bwana Hasani, wa mdjini Shindini. Abdu Tabibu. Abdu Tabibu. Abdu Tabibu. Hasa wayi, we mdjuhu wa Djibaba Mlaraha ikayao ene mlela. Hana mdru humdiwaza kwezi. Hasa wayi, we mdjuhu wa Lagera bwana mabiye kwezi. Ni sauti. Omdjini mali. Abo we, kwezi. Eka ze huluka izo, razikukuwa pvanu, rizisomo, aya mwasala hadi ya mdjuzo, uka mdjaho, pihoni, hali bin Ali. Barakallahu akbar. Bahi, hasa wayi, emana ikayao, sahalani, hari ye fikira. Abale ndazi ya fikira wadjomba henu ababa he ikayao ngamlela wakati mlo nuonu. Kakamsahau hasa. Kadja no vinywa leo. Mana adjuwa. Kaholiho. Hatamani ye mwana wa Islamu Idi. Na Ahamada Umuri. Na Usufa Mshila, na Faki Waidi, na Aliyani Waidi, na Athumana Umuri, na Hasana Shafi, na Bidilati Waidi. Bonono. Na Bidilati Waidi, na Sadiki Waidi. Na Aliyani. Aha. Na almarhamu Parodi. Na Muhammadi Hujati. Eposho sali mkababo, eposho sali mkababo. Kamweza kamfone mabosho. Ye. Marhaba. Na Ali Mohamed na Shango. Na Hasani Bakari. Na hii. Wandru wontsi pia. Baada ya Mwenyezi Mungu awape ha ulemenguni, wafanye zahao. Ewafanya. Wamaka. Kazi, walama. Amin. Ofani mwa Mwenyezi Mungu. Takakomba mwa Mwenyezi Mungu, utsirenge, utsirenge ulemenguni. Rawe ngari hentsi zani kachini. Ewa hatsindo. Wasi. Mze Hamadi Wali. Wantsi Ahamada Hasani. Wantsi Mmadi wa Iburwa. Nahi, emikati ya miraru. Abada mkobanu. Mkonde makati ya wahenda ho wangu zatru. Wantsi kwa Mungu aliniya. Mdjaisa mwavu mula mwabaye. Wazima mkubeshia, apigane mapesa. Nahi, baada yapvo, emwana wayi, hakana mze wahahe. Mana emwana mmahahe, sha haka umpara mbaba, omedini yahe. Embaba wo hamwandza hata, ba hamwandza lali mbaba mpo mtumoni. Edo, ba almarhemu Abdu Hamadi kwezi. Ye mndru uhandza asa hata yadjala ulemenguni. Babu ikale dzina la ukoko, ado mpara koko. Abu mwekwezi. Hamada hali, fundi wangu, Hamdala Bakari yazitekeleza pvanu. Haradjisa, no handu zahe. Abu mwe wangu, holiho, mindru meni pesi na rumwa pvanu. Zila uko ulungu wa ilaho linu, mala lidaho, la djoho, la djagla. Elaho linu, linda Rende na idaho nendza wanaume ikao wa marengo. Mana udahoni hunu wazalwa mdjomba, mdjomba mkubwa dahoni hunu. Yoko Ismaila Mmadi Babu. Omdjini, Djuma Shongo la Hambu Kwezi. Udahoni hunu waha mdjomba Abu Yahya Twalibu Mmadi. Wahundra djomba ikayao warenge e udhwamana wahe le daho ledzima la Djuma Shongo, haurenga fungu eni zadja ho dahoni la Shindini ili zisende mbepvo. E daho linu lona Saidi Halifa. Wade mhuu yatrenda ho tumboni ya Halifa Djabir Kwezi. Wadahoni hunu, wada Mistwahi wa Halifa. Wadahoni hunu, wada Kulaidi wa Halifa. Ikayao, namnike dakika mbili. Nabeze tarehi zahe mwanama Kulaidi wa Halifa. Wadiho, wayi mdru ikayao, namyashi na mine, reza mdji. Reza ntsi, reza bavu. Bahi, namumkaushioni nyi wandru mlo dingoni hunu. Nimnikani ye swifa ya Tulaidi wa Halifa. Tulaidi wa Halifa, wayi mna mbamba. Ikayao, weni wakati, nipaka nyile lazaya. Bahi, kadja paro renge mwana, namtrendeza usoni. Mana wakati yatrenda usoni, ngetso hula. Bahi mze Halifa baada ya hapvwa Tulaidi tumboni, hamna djiniya, hadjuwa ka Tulaidi woyi, ngudjo ruma ye Shindini inu. Tulaidi woyi, ngudjo ruma ye bavu ya Itsahindi. Tulaidi woyi, ngudjo enda hata kambwa pvendze, ya rume Ngazidja. Mana, heni mwana utoka ufundama. Numwona raili ho Ziwani hahenya. Tulaidi woyi ngamyeshi pvadzima na mine. Ngamwono ze tarehi zahahe. Neze mbwana zahahe za husu mdji wa Shindini. Ra Shindini pvanu, ra pvondze karibu. Apvo mwenyi wandru mlo dingoni hunu. Namrenge uaminifu. Ngawo dahoni hunu mwazalwa sudja. Tsena tsi sudja ya, wa uba lete ngo dingo. Sha we sudja wa uba uso, heli zahadja, rambi, randjema ye uziba uso kwezi. Wodo wa fiala kwa mnikani. Wadahoni hunu. Ngapvo mdjomba mdru wa Galia. Yadjuwa male djila pa. Galia. Wadahoni hunu. Wa, ye mdjomba ikayao nde mwanashe ya foda hunu ye mdru mwa ule na karibu. Mwa Djabiri wa Halifa. Hayi kwezi. Djabiri wa Halifa kwezi. Messi kwezi. Kwezi. Hayi baada ya ribiri, harumwa wadjomba, ikayao, lwazingisa daho linu. Hayi, le daho linu hona mazimendji. Heni ikayao, fundi wa Mwamdani, waswarife mazimendji, wanu hangu zaho. Hayi Tulaidi wa Halifa, ningisa wanu, waswarife mazimendji, wanu hangu zahe. Mana udahoni hunu hoko na msumba, zote zindjema zahao. Udahoni hunu, ngapvo shemedji ndo mama Ahmed Abdallah, yangu harumwa le djindji la Mambani ya Hambu kwezi. Mambo. Udahoni hunu, ngapvo shemedji ndo mama Ahmada Isa, yangu harumwa le djindji la Midjendjeni kwezi. Udahoni hunu, ngapvo shemedji ndo wa Abu Abdu Swalih. Ikayao, Abu Abdu Swalih. Ikayao, ye mtiti, ye shungu, ye mtiti, ye maha, ye zisula zahe, ziwasuli wo wingu. Otengwe kwezi. Hali ya mabali mnaganza munda. Udahoni hunu, hunu Muhammad, Fernando Muhammad Ibu. Wa Kamali wa Simba. Wa Mrabili wa Simba. Mdjini Uroveni. Wa Salami. Mdjini Howani. Wa Athmani wa Mhadju. Wa Ali Nahudha. Wa Ahmed Abdumani Swalihi. Wa Merci beaucoup. Wa Mohamed Abdou Nemwa, wa Yusufu Ismaila, wa Sule Bunu, wa Isa Mwinyi Hazi, wa Sheikh Mwali, wa Abdou Maulida. Ho pia, ode mazimeji kaya uwa zikisale holinu, na zijuzi hata aje uno wakati unu. Ayi, baadhi ya mazimeji wao, wakautsaha warumwa, waje wado waruma, wahule no karibu, na wangalie zahao. Watsipvulwa sheo, eni mada tukayofu. Mdauni hunu, asa hazalwa mwana mmahe wa Idi Islam. Wahe Kama Diallo. Wahe Yusufa Diallo. Wahe Abdou Sadiki. Wa Abasi Wali Ali. Abdou Sadiki. Abasi Wali Ali. Ayi, kwezi. Hali, wanu we mabwana harusi, holiho, wakati wo mfupvi, we mabwana harusi, wanu wangu wala likwa mashuhuli, ngamdjo nikalisha radhi. Ike waure wavumbua, wakifia wanu wananyawo ikao kwadja wayi wavumbula, ngaza wanu pvanu harumwa efe yinu. Sha holiho, wananyawo, no wakati usa ukabili, na bwana harusi wa msoroha, na bwana ndu shuhuli la ifanya wandru, na mkela, kwezi kwa mdodi waliho, isikia baba tsimungua, hau tsipasheo, baka mwana no kwa ino tsipia kwa mdodi waliho. Waono wananya, ni Iliasta, waoba nunzi pia, sha holiho, na sauri tenu, ya shalom. Na mkeradhi, na msomi nzingi ho hanyu dju. Ikaisiye pvanu. Hamadisi la wontsi pia. Pia wao pvanu. Hata kama ya fungulie pia wao pvanu. Kaisiye pvanu. Nakoshi, marhaba. Nako Ismaila Ali. Nako Meda Mada. Nako Meda Marco. Nako Dia, nako Khaled Aliani, nako Nadhwamu Histoire, nako Mkono Fungulie, nako Miraji Islam, nako Fuadi Tulaibi, nako Deleke Tulaibi, nako Sule Fungulie, nako Kennedy, nako Elani Yusufu, nako Nabil Ali Madi, nako Faridi Shofera, nako Nawir Gamel, nako Gamel, nako Ibrahim Kaponi, nako Tonto Musa, nako Kadhafi, nako Edak, nako Edi, nako Arifu, nako Isa, nako Zubairi Musa, nako Mkeko, nako Kalabi, Ikaizea, wana wa Isa walemewa, wasa wachoone misha hao, ndio kwenda, ndio hapa. Hawa kwezi, wakenda mdani kwezi. Eza ndani, sini soda hunu. Nimesha marahaba bo Ngazidja. Abale mwana we udja pvanu. Nimesha marahaba wo mdji wa Shindini. Waliho, wadja Mbadingo. Wala kwadja Mrabavuni. Nimesha marahaba wadjau, ndedaho, ikabla pe mwana wayi. Nimesha marahaba wadjau, neze mali, kamwe za bela mdjau. Mdru dja inde kamwe benze kwezi. Kamusalani. Umalize udauni hunu. Ngejo wanu, watu dauni hunu, kina Islamu Idi. Wabakisha wanu hata Mwenyezi Mungu ya watowa. Nge waka mwa udauni hunu, malize daho. Nge yao, no ujwa hu. Tulilia mwana djawe. Wamde sabini kwezo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ezi, ni wana, nge yao. kwa le bote. Mtumie le bote. Shewali, kama msabu ya zaya ya toa. Shewali. Bado la mna koti wa kamili. Endelea. Ni Aisha Ikimu. Lembela wende. Ndizo pesa hatru zarenga hanu. Ni msafara. Ehe, yabo. Allô? Haka uhumiwa. Kusumba bahi. Kusumba bahi, msabo uregezila warudi wahamba. Badi zondo haono. Bwana harusi na mtrende hula. Bwana harusi nde hula. Merci.